goteka ase bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigo abamenyi be bunge yuritukolia lero banyaka bagwesokia na gwichire chipasa cheche form ase bagnyara ko babakuru kobolia muna ikiganja kya CDF kenyara ko bage gutigara elinde kegendre gokonya na gusira amasomo buna kyabirige gusira emiroburiende kurwa bumagega boigo nigo banyare ko bakogokera egetambukirekyo chingaki emiroburi agende tekone kiwa igoro gosomagega yo kwigurwa gwichi sukuru eiki egocha roboti uruo nigo rwariganirwa n'umurikito Julia Kerubo Ngakia baibori bagendete kuyoroberia aborokigwa kwirana chiskuru niga bamenyi be bunge ya Kitutu Chache South bagokeiro mu bungo bomoske Anthony Kibagendi asogo chakyo moroberio bwo kwena na chibasari eri abana baba bagenderere ni chisemi Mjumbe Anthony Kibagendi wetera office ya CDF Kitutu Chache South program ya bursaries njacha kalero ebituo awas ward cheto isano in Kitutu Central Ward Nyatieko Ogeka Nyakoe and Bokusero Ward ebituo ibire 11 asiri tukolia lero na mambi juma na aro togendrete shughuli ya nalia koera njase bursary itoyo Mjumbe Kibagendi yandusiri atambe kera munande igani mbwate sida ndwate sukari pressure and diabetes batekera Kibagendi ankonyire bursary ya orangire munande nanga ekeno nzukiri ekyaga ndi koinyara. My name is Nyakinda Ogeta, the Vice Chair of the Council of Elders Kisii County. I'm very much proud with our MP, Mr. Anthony Kibagendi. The way he's distributing the bursary forms is very much okay to us, and we are very much proud because we are staying in Kitutu South constituency as one family. Nonya naboniga bamenyi abo baboria serikali yanene gotarusia kiombe kya CDF gekogera kiabasirire na kubakonya nene aso okwira abana chiskuru Ngongoro ku Vincent Kebaso n'umwana unyancha maga isitotene ina skuru ye magega mo pangirio oyo bwo Mjumbe gore buya mangana ya CDF gente getanga ninje ngora ateba njere nyigwete nge bataite ko yorusia ngokora bara magoso oyo takeire ko boro buna intu abanda bato kore gasie yanke ngoikere gente kigia tokonya. For the central government, I saw some of our people and some other departments of the government and individuals saying that the bursaries should be removed, but that one I don't think is fair with us, because here down most of the people are vulnerable. They need a lot of money and they need to be supported. Na serikali kuu pia tunaomba wasitoe hii bursary kwa kuwa inatusaidia hapa chini. Watu wengine hatuna uwezo na tukipata hii kidogo itatuboost huko ili watoto waendelee na masomo. Ni gobono abamenyi bensemenyo babori gwesokia na kwerikia somoroberio yo aseboigo bamotogyo mu bungo bo Kibagendi asega singia agendrete kubakorera. Songo saba abantu baminto ba Kitutu Chache South mocha aso bonge bursary ye ekoligereria nga omuntu ori bwato kugani the needs bali babale need in the society na vulnerables in the society Ngenja orokiri iganya sa momentere na ntoma mente myakita ronya ni kumi agenderere kegera ngo tokonyare buna babande utatata kuinyara. Ko ripoti Getaseni kya Getembe TV korwa se bunge ya Kitutu Chache South editarian Julia Kerubo.